Pernah nggak sih kalian lagi santai, terus tiba-tiba dengar suara aneh dari alam yang bikin mikir, itu suara apaan ya? Nah, ternyata di dunia ini ada beberapa suara misterius yang sampai sekarang belum terpecahkan loh. Yuk, kita bahas 3 di antaranya. Nomor 3, ada The Bloop. Suara ini terekam di Samudra Pasifik tahun ke-1997. Kenceng banget, sampai bisa didengar dari jarak 5.000 km. Awalnya dikira suara monster laut raksasa, tapi teori terbarunya bilang, ini suara gunung es yang retak. Walaupun begitu, tetap aja keren kan imajinasinya. Nomor 2, The Hum. Ini adalah suara dengungan frekuensi rendah yang cuma bisa didengar oleh sebagian orang di beberapa lokasi di dunia. Katy Tawas, New Mexico, Pennybat, sampai sekarang masih jadi misteri besar. Dan nomor 1, Skyquakes. Suara ledakan misterius dari langit yang terdengar di seluruh dunia. Bukan petir, bukan juga pesawat. Apa ya kira-kira? Gimana? Jadi penasaran kan? Alam emang penuh misteri yang seru buat diulik. Jangan lupa like dan subscribe ya.